Ih muonz mv maaih điện, yie mbuo zuqc buov douz zouv hnaangx, zuqc nongc douz zouv. Dangh se nongc nor nzox zouv hnaangx. Naaiv mbuo muoz-doic se heuc zoux nzox nyei. Yie mbuo naaiv se heuc zoux nzox. Nor se nzox duaan. Aengx domh nzox se a'cangv wuov. A'cangv yie mbuo buov ndie wuov, buov ndie nzaaux sin wuov, nor se heuc zoux domh nzox. Dongh naaiv nor nzox duaan se buov zaangh nzengc nyei nzox duaan. Buov daaih taux saeng-yietv ziepc hmz nor haaix se zuqc buov hung nziaapv i nor da'taanx mingh, dorh mingh buov hung, zuqc nongc nzengc nor nzox aqv, nzox duaan aqv. Ih muonz maiv maaih dien, yie mbuo naaiv aqv, diuh dorn ndau guaaic naaiv. Bung daaih niangx maah. Nongc nor caeng naaiv. Deix se cuotv a'dangh cuotv mingh uix guv. Cuotv daaih an nor nzormc. Za'gengh yie hnangv gauh nyanc nyei. Naaiv nor naaiv se zaangc hmeiv, hmeiv naaiv. Naaiv lorh haaix? Naaiv. Mv maaih dienx daaih hmuangx guaax. Mv dauh se yie nyei youz. Yie guai fim bun ninh zouv hnaangx. Ninh se zinh dorng nzanv hmeiv. Zuangx guaax. Zorqv ceix yiem gorngv. Zouv dangh 10 buon, 10 buon zong se duqv nyanc aqv, zuqc aqv. Nongc douz se zouv siepv. Mbuo muoz-doic nziex maiv zuqc hnangv nor deix bei orqc, maiv zuqc nongc douz zouv bei. Yie mbuo naaiv se zoux zoux yietc daaih dangh aengx maaih dien, se aav longc nongc douz zouv hnaangx, nongc zaangh zouv. Nongc zaangh zouv hnaangx daaih se gauh faaux kuv nongc dien, gauh faaux kuv nongc nor ndietc hnangv nor hnangv nor wuov. Hnangv hiuv yie ziux zouv wuov nongc nor zouv hnaangx nongc naaic se dien, nor ndietc, zouv daaih se maiv nongc naaiv kuv. Lungh 10 buon zong se duqv nyanc aqv, mbuo muoz-doic saauv zorqv oc. Gorngv nduov hnangv oc, mv zeiz lorqc. Da'gu'duan. Naaiv norm se douz-hoh, daaih buov wuom. Naaiv se cingx se meih haiz wuom daaih se, meih haiz maiv kuh se meih se yietc zorqv ziux bung aqv. Ninh ndorm maaih nyei oc. Ninh kaaix. Ndorm maaih ninh nyei naaiv. Ih muonz mv maaih dienx, zorqv naaiv daaih diemv zengv. Naaiv se mbuo heuc naen. Lungh hlaax mv maaih dienx daaih zoux mv duqv nyungc. Za'jangv mingh lorz duqv nor wuov zanc nyei dangv daaih. Meih kuv gorngv naaic aqv. Naaiv maaih dienx se nongc nor dangv hnangv. Hnangv zuqc nyanc hitv se daaih ziqv jienv naaiv. Aengx zorqv nyungc lai aac? Mv maaih lai zorqv mborqc. Mv maaih lorqc. Buov deix wuom daaih lorz aqv dangh fun hnangv nyanc zouv. Zungv maaih diqv dien fanh jiu nor. Naaic daaih zongc zouv daaih maaih an nzauv nzaaih deix se mbuo gong nduov nuqv nuqv deix hnangv nor. Haaix dauh nyei guaax gorngv aqv? Naaiv se heuc zorng hei. Haaix nyungc hei naaiv? Zorng hei aqv. Mangc gaax ih muonz se maiv maaih dienx se fungc deix nor. Ih zoux naaic suiv ndorngc daaih kuv gorngv daic aqv nor maah. Cauv oc, diuh gaam. A'cangv guaix wuov norm ziouc dorngc mv gaengh nyanc aqv. Nzunc hnoi daaih nyanc. Mv zuqc. Cauv deix diuh gaam, cauv deix diuh sen. Cauv deix diuh gaam, cauv deix diuh sen, aengx zorqv a'cangv wuov dauh nauz daaih zouv duqv. Mingh wuov ziex lamh zaengv daaih wuov. Haaix nyungc món deix aqv? Diuh gaam. Longc hnaangx zaangv zoux daaih. Longc hnaangx mbiutc zoux daaih. Hnaangx mbiutc bun hnaangx zaangv maah. Da'yietv zuqc maaih norm dienx tong nziang nziang wuov cuotv daaih, mbuo zanc ziux. Deix se diuh gaam. Deix se dix sen. Deix se dix sen. Deix se dix sen, mbuo muoz-doic heuc haaix nyungc? Yie mbuo naaiv se heuc zoux dix sen. Dix sen biouv. Kangx daaih za'gengh maiv maaih dienx aqv.